Trowch y golau i ffwrdd. Gyrrwch yr e-bost cyn cinio. Bwytewch, mwynhewch. Eisteddwch. Gwyliwch y ffilm. Gwrandewch. Meddyliwch. Rhedwch. Ffoniwch. Peidiwch gwylltio. Peidiwch chwarae efo tân. Peidiwch yfed yn y dosbarth. Peidiwch ffonio a gyrru. Peidiwch yfed a gyrru. Created using Powtoon.